Ini LCD yang lama guys, BG01 BH01. Langsung kita coba aja ya. Sini layar aman. Langsung aja kita.
Oke guys, barangnya udah nyampe. Kita unboxing dulu ya. Ini masih bagus semuanya. Kirimannya. Ini LCD yang lama guys, BG01 BH01. Langsung kita coba aja ya. Sini layar aman, langsung aja kita coba. Nama, ini. Coba lagi ya. Coba. Gila. Oke, kita tes kamera. Oke, kamera depan. Oke, kok masih tertutup ini. Oke, guys, oke, saatnya kita tutup lagi.
Oke, sebelum kita tutup cover belakangnya, kita tes hidup dulu ya. Oke. Tes kameranya. Oke. Oke. Saatnya kita tutup cover belakangnya.
Oke, mantap. Terima kasih sudah menonton.